ang pera. Papasahin na natin ito. Wala nagpapabarya. Go, go, go. Pag sinabing, andali lang ha. Sabi ko yan agad. Ate, galingan mo. Pag sinabing McDo, nakaganyan. Hello. Okay. Chicken, ganon. Ay, sorry. Pag Jollibee, ganon. Oh. Alam na. So, McDo, chicken, Jollibee. Okay. Chicken. Chicken. McDo. Chicken. O, yung nagkamali, alis na. Okay. So, isa lang yung mananalo dyan. Okay, let's go. Galingan mo. McDo. McDo. Chicken. Chicken. McDo. Chicken. Jollibee. Jollibee. Chicken. Ay, mag-ano kayo? Mag-tingin kayo. Okay. Chicken. McDo. Ay, papa, iitik. Chicken na nakaupo. Wala ganon. Chicken lang. Hindi makaupo. Chicken lang. Okay. Chicken. McDo. Jollibee. Ang galing ni Kuya Max. Iniisip ko eh. May hang ng konti dito. Ay, loading, loading. Jollibee. Jollibee. Ay, dalawa. Out, dalawa. Apat. May pag-asa ba? May pag-asa. Chicken. Jollibee. Chicken. Yung kamal dapat Chicken. Jollibee. McDo. McDo. Jollibee. Chicken. Jollibee. Upo ka na. Pera niyo yan. Tatlo na lang kami. Okay. Wait lang, wait. Ay, anong gusto? Sali ka? Jollibee. Ayaw ko may kote. Chicken. Jollibee. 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 Chicken. McDo. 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 Jollibee. Chicken. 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 Jollibee. Chicken. Sablay. Naging mak na chicken. Magaling. Alam mo, iba talaga pag 50 eh. Divided Pag mga by lima lang to, pamimigay na ng mga... Sige, divided by 2. Walang divide. Invited by. Minsan lang yan. Chicken. Jollibee. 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 Chicken. Chicken. McDo. McDo. Jollibee. Chicken. McDo. McDo. Napasok na ako ng Jollibee. Balik ka nun! Kailangan ko lang kung talagang active kayo. Donas, Chicken. Jollibee. Joy. Paano ba? Ganon. Again. McDo. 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 Ganyan ba Jollibee. to? Ganyan ba to? Dapat Paano ba yun? parang kaya lang na walang close. Paano sila? Chicken lang yan, close. Chicken. Okay, chicken. Bye! Merry Christmas! Napasapigil natin. Wala akong susi eh. Wala akong Pareho lang din yun. Kasi ganito ate. Kasi panggaan kayo. Bakit siya ba Okay, final. Diyan, eh wala akong susi. Ready? Jollibee. Hindi ba may chicken sa Tunay na yun, Jollibee? tunay na. McDo. McDo. Chicken. Chicken. Jollibee. Ready, go. McDo. McDo. Jollibee. Jollibee. Chicken. Chicken. Ikaw ang nagkakamali ni. Chicken. Chicken. Grabe yung chicken. Okay yung chicken, ganyan lang. Hindi po yung nakabit. Kailan natin nakagaling.
gumagalaw. Tapos chicken, ganyan lang. Basic. O, basic, tapos Basic. Basic Bend pa na, dyan. okay. Nagko-concentrate po sila kaya. Pag nag-bend, Bye-bye po. pag nag-bend, Happy New Year. pero Bye-bye, McDonald's bye-bye. saka chicken, talo na ha. Pag nag-bend, tapos Te, bend mo, te. Jollibee lang nag-bend. Okay? Oh, very strict. Magdo! Bilisan niyo! Magdo! Bye-bye. Ingat. Chicken! Thank you, bye. Chicken! Magdo! Jollibee! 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 Magdo! Umikot! Hey, yung paa mo, straight! Sa dating yan ka! Straight mo! Chicken! Ano yung spaghetti yun eh? Sabi niya, chicken, spaghetti! Nagtututbrush yung chicken niya. Bakit dito? Ang lang pangailangan dito. Uy, ang bilis nga namin matanggal. Hindi ah. Ang Jollibee! mananalo, malaking makailangan. Basta Jollibee ko may may chicken. Ay, ano yan? Halo yung cake niya! Hindi gagalaw yung Alis na! Parang nagugulo. Magdo! Sabi ko na, kumanta ka na lang eh. Magdo! Chicken! Jollibee! Parang pa chicken yun. Chicken! Jollibee! Chicken! Jollibee! Chicken! Jollibee! Chicken! Jollibee! Jollibee! Chicken! Magdo! Magdo! Chicken! Concentrate ako. Pinapokus niya yung Jollibee. Baka mag-Jollibee. Kasama ka sa Jollibee pa yun. Okay! Magdo! Jollibee! Chicken! Chicken! Malaki pa Magdo! kailangan ng tatlong to. Chicken! Jollibee! Magdo! Chicken! Jollibee! Magdo! Chicken! Jollibee! Magdo! Jollibee! Chicken! Magdo! Chicken! Tanggal ka! Tanggal ka! Ang gulo mo! Hindi ginugulo ko sa concentrate na sila. Magdo! Chicken! Chicken! Jollibee! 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 Chicken! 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 Parang nagtututbrush ng chicken. Chicken! Magdo! Matibay, matibay! Magdo! Magdo! Jollibee! Jollibee! Chicken! Chicken! Jollibee! Happy New Year!